Björn Leifi heiti ég og þingmaður Pírata. Velkomin í Píratasspjallið. Í þessum þætti ættu að ræða traust á Alþingi við Bryndísi Haraldsdóttur, þingmann Sjálfstæðisflokksins. Eins og hlustendur vita, þá hefur traust á Alþingi verið í algjöru lágmarki undanfarin áratug þegar það féll frá því að vera 42% árið 2018 er í 13% árið eftir. Síðan þá hefur traust smá saman aukist og náði hæst í 29% á síðast ári, en hefur nú fallið aftur og komið niður í 18%. Þróunin bendir til þess sem ætti ekki að koma okkur á óvart að það erfitt og tekur langan tíma að byggja upp traust, en það hægt að glata því og öllum að blikja. We want to be free to do what we want to do, and we want to get loaded, and we want to have a good time, and that's what we're going to do. Away, baby, let's go! Markmiðið með þessu spjalli að ræðum traust á svona uppbyggilegan hátt sem ástæðan fyrir því að mér langar til þess að ræða þetta við þig, Bryndís, af því að það eru fáir áþingi jafnmálefnalegir í ræðustól þingsins. Takk fyrir. Og bara, já, mér langar til þess að svona, byrja kannski á því þá að velta því upp svona, hversu mikið traust við getum kannski ætlast til þess að hafa á þingi. Svona, hvað, þú veist, ef allt væri eðlilegt, hvað væri svona eðlilegt traust á þingi? Já, ég held að það sé mjög áhugavert út af því að það var fyrir hrun þegar allt gekk hér vel ef að svo má orðið komast. Þá var trausti samt ekki, náði ekki 50%, hversu 40 eitthvað prósent. Við erum alltaf umdeilanlegu umhverfi. En, já, þá velti ég fyrir mér, fyrir hefur að fylgt svona cirka þeim sem að styðja ríkistjórnir skiluru. Er þetta horfað eitthvað neginn þannig að ef að þú styður ríkistjórnina hefur kosið viðkomandi flokka sem í ríkistjórn að þá berður svona ágættist traust til hlutana en ef þú kaust þá sem í minni hluta sem eru þetta eðlimál sem samkvæmt meira í því að gaggrina og svona að þá kannski hefur ekki mikið traust á stofnunni sem slíkri. Mögulega, en stundum hefur traustið samt verið sko herra heldur en fylgi ríkistjórnaflokkana samanlagt sem líka finnst mér alveg skiljanlegt að fólk getur svona sætt sig við þannig lýðræðislega niðurstöðu og þó að þess treysti ekki nákvæmlega þessum málefnum eða þessari stefnu að þá að minnst okkvæmst er svona traust á utanum haldið eftir fylgnina eftirliti hjá stjórnarandstöðinni að það sé allavega alltaf að vera að gera alltaf réttan hátt. Þannig að... Já, algjörlega og ég meina, ég held að við ættum klárlega að stefna því að traustið þetta vera yfir 50%. Mér finnst það meiri sér lágt þegar við erum að tala svona æðstu stofnun lýðveldisins, alþingi, löggjafa samkunduna, þá er þetta ég sem þingmaður myndi vilja að traustið væri bara nálægt 100%. Já, já. En ég held það sé mjög óraunhæft láta sér dreyma að ná þeirri stöðu, en allavega ætti öllum það að vera ljóst að staðan eins og hún í dag samkvæmt nýjustu mælingum algjörlega ósættanleg. Já, það er erfitt að slíta í sundur sko traustið á einstaka stjórnmálaflokka og á alþingi sem er unni stofnun og vinnustað og því líkt. Já, og þú sér líka í þessum mælingum sem eru nýjustu þá er náttúrulega Reykjavíkuborg líka svona hérna neðarlega. Þetta eru þetta kannski svona þessar tvær svona mest sýnilegu pólitísku stofnanir samfélagsins. Bruni valdastofnanir samfélagsins. Já, ég meina það væri rosalega áhugavert ef maður vissi hvernig þetta væri brotinir á sveitafjörlegu þetta nú var ég eins og sveitarstjórn sko. Ég ímynda mér það að traust íbúa í Mosfellsbæ til dæmis til bæjarstjórna Mosfellsbæjar sé mun meira en þetta og almennt í sveitafélögunum en þar held ég að skapist fyrst og fremst þessi umræða sem hefur verið í kringum annars vegar borgarstjórn og svo í kringum þingið að þetta er svona þetta er svolítil ímyndakönnun þú spyrðum traust það hvaða ímynd hefur á viðkomandi stofnun treysti ég alþingi og ef að allur fréttaflutningur af alþingi eða borgarstjórn er neikvæður eina sem kemst að í fjölmiðlum er fólk að rífast, rakka hvort annað niður, tala hvort annað niður eða segja hvað fólk er ómögulegt að þá eru þetta eðlilegt að það hérna spilar inn í þá ímynd sem að þú úti sem almennu borgar sem ert bara að lifa þínu lífi og tekur bara svona einhvern mátulegan skammta fréttum að þá auðvitað litar þetta þín afstöðu til þessar stofnana. Er erfitt einmitt að taka þetta í sundur líka þar sem að annars vegar ertu með svona eftirlitshlutverk fjölmiðla gagnvart valdhöfum ekki endilega gagnvart minnihluta og minnihluta í sömu aðstæðu og það er
tvennt ólíkt að vera í sem, málefnalegri gagnrýni og ómálefnalegri gagnrýni og oft mjög erfitt að greina þar á milli af því að, að framsetningin getur verið á, á mjög mismunandi hátt þannig að allavega ég túlka svona ómálefnalega gagnrýni sem ákveðna neyður í starfsemi mm-hmm. sem að grefur undan trösti með málefnalega gagnrýni ætti að byggja upp tröst en þarf ekki endilega að gera það af því að alveg eins og, og ómálefnalega gagnrýni getur lítið út fyrir að vera það sem að minnilegti ná að gera þá getur málefnalega gagnrýni líka lítið út fyrir að vera neyðuristar sem að, já, að, að sé það að út af mögulega viðbröðum líka við gagnrýninni þannig að þetta er áhugavert samspilat á milli þegar að ég vil allavega reyna að stunda það og gera það og til mig gera það inn og stunda málefnalega gagnrýni en oft fær maður sem sagt svör eins og ómálefnalega gagnrýni sé að ræða þannig að þetta er svona ábyrgð beggja Ég er alveg sammálaður í því og það er alveg rétt og hérna sko, ef þú horfir bara orði gagnrýni, mm-hmm. þá ertu að rýna til gags og það er auðvitað Já. Alltaf gott og við eigum að gera það alveg þvert á flokka og allt það þegar við erum öll þessi mál okkar inni að þá þurfum við sjálf að rýna þau til gags og það er hlutverk okkar þingmanna við fáum náttúrulega meiri hlutan af, af málum í gegnum hérna ríkisstjórnina mm-hmm. og við vitum að mikið af þessu samið af embættismönnum og sérfræðingum inn í ráðuneytinu sem að kunna rosalega mikið í viðkomandi hlut Einmitt. En það er okkar að hafa svona einhver heilda yfir sín þannig að það er okkar að rýna til gags og hlusta eftir mismunandi sjónarmiðum og sjá hvort við getum bætta en þegar við komum inn á leikvöllin pólitík þá virðist einhvern veginn það breytast og ef að við tvö værum saman í fyrirtæki sem að hefði kannski sömu hlutverk mm-hmm. fá til sín einhver áhugaverð mál og við ættum svo að rýna og sjá er þetta nóg gott eða þarf að breyta og laga eitthvað tilskilru þá þyrftu við ekki að vera og ég heldur reyndar að við tvö síðan svo sem ekkert mikið í þessu spili en nú bara svona setjum þetta þannig þyrftum ekki að vera í svona smá leikriti sem pólitík er alltaf Já, ég... og það er að hluta til leiðilegi þátturinn í pólitík hann kannaði þetta stundum að vera skemmtilegur þegar fólk kann að gera þetta vel og þegar fólk sér líka það er leikurinn sem verið að spila að einhverju leiti og það getur alveg verið málefnalegt að vera í þannig hugmyndafræðilegum sko, svona reypitogi mm-hmm. að einhverju leiti mm-hmm. en ef að það er hérna, spilað á annan hátt sem eitthvað annað heldur en bara hugmyndafræðið dreipitog, þá getur það verið einmitt svona nýðurífs hátt og, sko. Það kom mér einmitt óvart, ég kom fyrst inn sem varaþingmaður þá var maður, sat maður mikið að þenni þingsal sem að ekki drosalega margir gera en það sætin ekki mjög þægileg og plásið ekki mikið get beint þægilegt Þægilega að sitja einu skrifstofu í þægilega í skrifstofustólunum með mm-hmm. við sjónvarpið og hlusta á. Eða inn í Þingflokksherbergi eða eitthvað. Já, nokkulega, inn í Þingflokksherbergi. Hérna, þá upplifði ég ræðustól alþingis sem virkir í athugasemdum. Mm-hmm. Já. Ég sá sömu tækni sem að tröllin á internetinu nota mm-hmm. og Hvaða ár fyrkið er þetta sem þú ertu að koma inn sem varð þingmaður? Þetta er hvað 2013-14 Já, á þeim umbróta tímum. Já, merkilegu tímum. Hérna, sumir gera þetta tvímælust minnar. Það er ekki allir á internetu tröll og það er ekki allir á nei, ég ræðist á alþingi sem eru tröll og sem að mér finnst vera slæmt. Tröllin er alltaf slæm og, mm-hmm. og það að kunna svona, tækla tröllin á netinu er ég ætla að hugsa með mér hei, ég geri þetta á internetinu, þetta er ekkert mál, ég kann þetta alveg. Mm-hmm. Þannig að svona, ég var alltaf sett með það markmið að svona reyna að svona benda á svona tröllsháttin og reyna að koma í veg fyrir að þeir stundi það. En ég held eins og margir hafa talað síðan bara alltaf að síðan fer góða starfið, nefnda starfið. Það fyrir frammeyndi bak við luktar dyr mm-hmm. og það er góðastarfið. Mm. En ég sé það líka ansi mikið af leikriti sem er, það kom mér óvart. Já, ég hérna, mér finnst reynsla mín af nefndastarfinu vera mjög góð.
Ég viðkynni samt að það líka alveg misjamt og það svona svolítið mismunandi hvernig við sletti svona kemestrían í nefndunum og það fyrir svolítið eftir bara hvað einstaklingar eru að ráða saman. Og málum og allt það. En hérna, þess vegna, þetta, við vorum nú aðeins að tala hérna fyrir þáttin varðandi sko þáttökulýræði og svona og hérna það að vera með opna stjórnsýslu og stjórnkerfi og gegnsæju allt það að þá erum við stundum með opna nefndafundi. Já. Og hérna ég er líka búin að taka þessa umræði því ég var í sveitarstjórn og þá vorum við líka reyna að opna nefndafundi og almennt og ég aðhýldist það mjög á tímabili að við ættum að opna allt eins og kostu væri. En nákvæmlega út af þessu leikriti sem við erum að tala um og hvernig vinnan svo raunverulega þegar hún bak við luktar dyr þá held ég að sé meiri akkur í því að nefndarstarfið sé almennt eins og það er vegna þess að þar situr fólk raunverulega bara og er að vinna og er að rýna og er að spyrja spurninga og þetta án þess að þurfa að vera endilega í sætinu, heyru, hér ég pólitíkus og ég þarf að hafa allt á hreinu og það sem að er of áberandi hlutverk alltaf þegar sko, þú ferðin á leiksviði og þannig að því leitinu til þá finnst mér mjög gott starf eiga sér staði nefndum og almennt í þingsal þá finnst mér umræðan okkar líka bara mjög góð. Já, ég alveg sammála því. Það er undantekning frekar en regla að tröllagangurinn sé og það yfirleitt að einhverjum öðrum ástæðum heldur endilega málið sem í gangi. En sjáðu, hvenær helst þessi þáttur í gangi á þinginu? Í upphafi þingfundar, þegar við erum með fyrirspurnir til ráðherra, eða þegar svona umræða á sér stað oftast við ráðherra einhver tiltölulega umdeild mál. Og svona þegar nær tekur þinglokum. Já, þegar nær tekur þinglokum og það er verið að afgreiða eitthvað. Mm-hmm. Og hvað í gangi þá? Þá eru kamerarnar út allt á okkur. Þá eru sjónvarsmennir mættir, þeir mæta alltaf í upphafi þingfunda. Já. Og ef að þú sem stjórnmálamaður vilt komast í fréttirnar, því það eru því miður hluti af starfinu þínu að þú þarft líka að vera áberandi og fólk þarf að vita hver þú ert og hvað þú hefur fram að færa. Ekki skemmtilegasti hluti af starfinu, langt í frá, þannig að þetta er líka svolítið samspil við fjölmiðla, þeir sem fara þarna upp og segja eitthvað svolítið krassandi, já. Stundum er það oft svolítið játt, þú ert svolítið að tala niður, og hérna þannig að þá kemst viðkomandi að, þannig að það er yfirleitt sko tryggsið ef að fólk vill komast að með sjálfan sig, oft er það bara sjálfan sig, ekki tendilega máli, að þá er það að segja eitthvað nógu krassandi til að ná í fréttirnar. Já, ég þetta er alveg horfætt sem að segja, en ég upplifi líka sem sagt hinn partinn að sko þó að myndavelnar væri ekki þarna og það gerist oft líka inn á miðum þingfundum að það fer eitthvað svona hafari í gang eftir einhverja formarafundi eða eitthvað svo leiðis, þó að myndavelnar séð ekki þarna. Að þessar uppákomur í upphafi þingfundar, það geta alveg verið að bæði málefnalegum ástæðum af því að það var kannski einhvað að gerast yfir helgina eða eitthvað þínlíkt, eða einmitt af þessum ástæðum sem þú lýsir. En sko, ég upplifi einmitt það sama inn á nefndarfundum sem eru lokaðir, þó að myndavelina séð ekki þarna, að það sé ákveði leikrit í gangi, jafnvel gagnvart gestum sérstaklega ef það eru fulltrúar sveitarstjórna eða landsamtaka eða eitthvað þínlíkt eða sérstaklega hagsmuna aðalega. Það er kannski tekin svona ákveðin svona frambóðsræða eða eitthvað þínlíkt. Það á sér stað alveg líka. Ok, þú ert nú inn í fjárlaganefnd, þannig þú fer kannski meira svona gestum, ég hef ekki reynsluna því. Þetta gerist alveg líka inn í öðrum nefndum, umhverju og samvöku nefnd líka. Já, það er alveg eins og í sem sagt ræðustól alþingis, það er alveg mismund eftir hverju það eru, hvort þeir eru svona meiri frambóðskýri við leitt eða í tröllagirnum. Og það er alveg í vel flestum stjórnmálflokkum, þetta er ekkert að reyna einoka eða benda á einn stjórnmálflokk. Nei, en það er hvað það var. Út að þú segir þetta og þetta verður nú að ræða sko traust á þinginu, þá hérna finnst mér að við þingmenn þurfum að vanda okkur mjög þegar við erum að taka móti gestum í nefndum. Gestirnir eru að koma annarkvort sem sérfræðingar eða þeir hafa sendin umsagnir og hafa einhver ákveðna skoðanir ákveðnu máli. Þeir eru að fá tækifæri til að tjá þá skoðun sína, við eigum að fá tækifæri til að spurja það úti, en mjög veist umræða ekki eiga að eiga sér stað í miklu mæli við gesti. Nei. Og ég hef í sumum tilfellum þar sem ég hef verið nefndamaður reynt að stoppa þegar
komið hefur til einhverra umræðu, svona gaggrínar umræðu, því að þá eigum við sko bara að segja takk fyrir við gestina og þeir fara út, svo getum við í nefndinni rætt og og ég geti bakveg glugt að segja fyrir ekki ég bara tek ekkert mark á þessu mér algjört bull eða ég tek mark á þessu skil og það kom að vera alls konar skoðanir en mér finnst það ekki eiga sér stað fyrir framan gestina og ég segi þetta líka vegna þess að ég held að þú veist auðvitað sumir vinna nánast við að koma fram og eða koma og hitta okkur þingnefndirnar sérstaklega þá sérfræðingar í ráðuneytum og annað en oft á tíðum er þetta almenningur sem kannski ekki að koma oft að hitta þingmenn Þannig að nú ætla ég líka að vera hérna smá pæmpum. Mér finnst til dæmis líka bara að við séum sæmilega til höfð, að við séum ekki gúffandi í okkur mat, að við séum ekki sokkin hún í síman okkar eða eitthvað annað, að við séum raunverulega hlust á gestin sem þannig komin til að færa sitt, fram sitt mál og eiga einmitt ekki í rökræðinu. Og ég man eftir því að hafa komið inn einu sinni sem gestur fyrir þingnefnd og mér fannst þingmaður að vera mjög dónalegur við mig. Og í rauninni var ekki að gera athugasemd við það sem ég var að segja heldur fara svolítið svona í eitthvað allt annað. Og fyrir mér var það bara mjög sérstök upplifun, ég veit ekki hvort það var út af því viðkomandi vissi hvaða pólitíska flokki ég hérna, tilheyrði eða ekki eða hvort þetta var svona tilfallandi. En þetta er eitt af því sem að mér finnst skipta mjög miklu máli, hvernig við tökum á móti, gestum okkar, hvernig við líðum á mál þeirra og að við geymum svo pólitíska umræðu þar til síðar þegar gestir hafa farið. Já, ég get alveg verið samanlega þessu, fyrir utan kannski að get ekki verið í ból eða það er ekki að þvíinlega. Það er bara ég. Ég berst eiginlega á móti því að klæða mig upp í virðingu. Bæði að því að mér finnst það óþægilegt og mér finnst ég vera að svona varpa út ákveðinu falstrausti. Það fólk á ekki hlusta mig að því ég verið klæddur heldur að því út af því hverju ég að segja. Ég deili ekki þessum sjónarmiðum þínu En kannski skilur, ég veit að Ég get beðið alveg bara virðingu fyrir þessu sjónarmiði Og sömuleiðist þá skil ég að sjálfsögðu að maður vilji sína svona stofnuninni virðingu með því að einmitt klæða sig Þetta er, fyrir mér er þetta togstreita þannig að milli sko, en fyrir mér skiptir það mál og mér finnst það hluta því að það er ekki það að við sem þingmenn séum snoppuð og séum að setja okkur og einhver mér þess að frekar virðingu fyrir stofnunni alþingi og gestum að við séum vel til höfð og hérna já, þannig að mér finnst það en ég veit að þú hefur aðra skoðun og ég teki þess að umræða við nokkra þingmenn og skoðanir þingmanna eru skiptar og það er mjög margt breytt í þessu áður var bindiskylda á karlmönnum nú jakkaskylda á karlmönnum í þingsal, já mér finnst reyndar fara vel á því það er Já, núna var hérna um daginn, þá var myndabólur í ræðupúlti alþingis sem mér fannst mjög áhugavert Já. og kannski komst það atvik upp af því að var að ræða konu sem var í þeim myndaból. Myndarlega ból með Evrópusambands Já, það var að það Þorgerður Katrín Jú, mikið rétt, mjög veist að mjög flottur bólur óháð sko bara það að það var svona ákveðin skilabóð ég vil leitað í alvörinu að svona flík sem að væri með einhvers konar sveit, merkingu sem að sést ekki nema í myndavél, þú veist það væri á einhverju einhvers svo lið Þú ert að reyna að tegja mjög látt til að koma skilabóðum að framfæri Ég ákveðin í svona þetta er svona ákveðin mótmæli Já. En sem sagt ég vil bara því eins og ég að þá vil ég reyna að hafa þau málefnilega líka já. Sokkarnir mínir til dæmis sem er orðnir frægir ég er hérna, ég er ekki skónum hérna þegar ég fer upp á nefndasvið þá fer ég úr skónum þar líka ég bara almennt séð þegar ég fer inn einhverstaðar þá fer ég úr skónum og gerði það í vinnunum minni áður og hérna mér kom mér á óvart hversu mikil andstaða varð við er við þessu og mér finnst þetta að upp á trösti til alþingi að gera sko bera ákveðinu mitt svona einkenni þess að virða ekki endilega sko skoðanir annara þrátt fyrir að skilja þær
Já, ég held að sé að fara í alveg marga hringju, ég skil alveg hvað þú ert að fara með þessu, en það er samt skoðun mín að hérna að það skiptir máli. Skiptir máli, en... Að við komum vel fyrir og að við séum vel til höfð, en ég átta mig líka á því hvað sko, hvað þetta var miklu einfaldara í gamla daga, fyrsta lagi þegar voru bara kallar og það var mjög einfald að segja bara hérna, þú veist, jakki og bindi og það voru allir þannig og það var einhver svona þjóðbúningur skiluru og svo koma fleiri konur inn og við getum eiginlega verið hvernig sem því að rosalega er þetta að setja einhverjar hérna, reglur á okkur, þannig að þú eru bara almennt hérna, vel til hafður þannig að þá hérna víkur bindiskyldan hjá kallmönnum allt í góðu með það, ég held að við ættum að halda okkur ennþá við jakkana, en heilt yfir ennum bara, þú veist, auðvitað tískustrauma mismunandi og ég átta mig líka alveg því að fólk sko kemur úr mismunandi bakgrunn með mismunandi hérna bakland hvað það varðar, þannig að sjóna með fólk sér alveg skiptar hvað það varðar. Nú, en það er samt sem aðeins þannig og þú, það er einhver ástæð fyrir því að sko bankar og mörg stór fyrirtæki eru með svo kallat dress code þeir setja einhverjar kröfur og ástæðan er svo út af því það er alveg marg sanna að þegar þú hittir aðila í fyrsta skipti að sér þann að þú dæmir hann alltaf fyrst og fremst út frá útliti Já, og er það ekki það er ekki út frá innihaldi einmitt og það er bara út af því að það er fyrsta Ég veit það, er bara fyrsta. Það er einmitt vandamál sem ég hef að ég vil ekki vera dæmdur af útlitinu, hvað það var og það hefur meins að verið svona umræða það að hérna að hvað svona að vera mana í hérna, fólk hérna en það verður ekki að endilega en þá orðið að því að mæta þá í fötum sem að væri almennt samþýtt að hvernmaður geti verið í ræðustól alþingis en ekki karlmaður Já, ég meina að eftir að spája fara í drag, þá erum við Það er svona, það er alltaf verið umræði í gangi það, okay. bara til þess að Það er svona... gott sem fórseti, einnig að vara fórseti þingsins að vita þá hvað mögulega kannski geti komið upp á. Gæti gerst, þetta húfur og svona. En sko, að því verum að tala tröst á alþingi, að er þetta í alvörunni vanvirðing við alþingi sem að gæti haft áhrif á tröst til alþingis? Ef að við eigum einmitt í bara lýðræðis samfélagi að vera innihaldsrík. Ég ætla að vera típisku pólitíkur sem segja já og nei. Nei, það er hvort ekki að það er alveg rétt. Ég skil það alveg. Já, og það er nefnilega mál. Þetta er ekki stórt atri. Þetta er ekki risastórt atri. Ég ætla ekki halda því fram að traust á alþingi hafi hrunið vegna þess að þú sért á sokkalestunum eða kall menn sig hættir að vera með bindi eða eitthvað. Alls ekki. Nei. En ég, sko, ásýnd alþingi skiptir samt máli og traust er, eins og ég segi, þetta er einhver ímynd og hún skapast af fullt af samsettum hlutum og ég held að það bara hvernig við komum fyrir og þá er það fyrsta sem fólki sér þegar sér eitthvað varpa, það er hvernig fólki klætt í alþingi. Áður nú fer að heyra hvað við komandi segir, þetta þarf auðvitað alltaf að fara saman, að þá held ég að þetta skipti einhverju máli já. Já, alltaf leið. Sko ég, eitt sem ég hef hugsað varandi þetta er sem sagt, hvaða tröst ber ég til alþingis? Mm-hmm. Og ef að, sem sagt, ef að ég klæði mig upp til þess að sýna einmitt alþingi virðingu mína mm-hmm. og það að gera. En ég ber samt ekki, eða ber ekki jafnigil tröst til þess eins og ég klæði mig upp sem þetta, mér finnst að vera ákveðin endurspeglun á því hversu mikla verðingu ég ber til þess, til margs af því starfi sem er unnið á alþingi Býttu, en ertu þá að segja mér að ef að þú bærir meira traust til alþingi Ég bæri meiri virðingu á alþingi Þá myndirðu vera í skóm og skýrtu og jafnvel bindi Ég gæti ekki verið í skóm það er líffræðilegar ástæði fyrir því af því þarf að vera jakka líka þá bara verðum við einhverslega heitt það er ekki ástæðan En þú ert samt að segja mér það að þú myndir klæða þig meira upp fyrir starfið ef þú bæri meiri virðingu fyrir alþingi Líklega, já Ok, þá ætla ég samt að kasta því á móti að ég held að mm-hmm. það sé þetta mjög slægt. Þetta er svona hænan og ekki, sko. Ef að við sem þingmenn berum ekki traust til alþingis. Já, og það er að sem ég raunin að útskýra mitt hérna, í upphafinu að það, var, hérna, það er hérna ákveði leikrit sem komur óvart að er líka inn á nefndaföndum, en aftur sem þetta er í undantekningatilvikum. Mm-hmm. En mér finnst þessi undantekningatilvik
þau valda þessu svona ákveðna niður rifi sem að endurspegla síðan í fjölmiðlum. Mm. Það er að segja að þetta er það sem að fólk sér aðalega þó að þessi minnsti hlutin af starfinu. Mm-hmm. Og þetta er, já, þetta er mjög að vera viljandi gert á mörg, á mjög oft sem sagt. Það er viljandi snúið út úr. Það er viljandi sett fram önnur mynd heldur en raunveruleikin er. Já, á báða búa. Á báða búa, já, tímalaust, já, já. Og það finnst mér vera slæmt og ég get ekki borið virðingu fyrir því. Mm-hmm. Og ég í ákveðinu uppreist gagnvart því. Það er ein af ástæðunum fyrir því að ég skipt runni vettvang og sagði nei, þetta má ekki vera svona. Mm-hmm. Og vildi allavega ljá svona mína rödd mm-hmm. í það að svona lifta upp hendin og segja þetta er óviðeigandi, mm-hmm. þetta er ekki rétt. Mm-hmm. En það er langt frá því að vera auðvelt, mm-hmm. af því að það þarf tvo til. Já, sko, ég held að við séum svona í umbreytingaferli mm-hmm. og ég held að við séum þrátt fyrir það að trausti hafi farið svona niður í sístu mælingu að nálgast miklu betri stað heldur við höfum verið á. Já, já. Ég var líka varaþingmaður. Koma samt dæmi svona inn á milli sem einhvern veginn. Raska því svolítið, þú veist, þetta er svona ekki svo hjól, heldur togast þetta einhvern veginn svona út svona eins og einhver kóngulega vefurstundum. Sko, ég var varaþingmaður árunum 2004-05 þegar svona allt leki lindi skilur og kom inn tvíja, þrígang og ég bara mjög mikla virðingu fyrir þessar stofnun, mér setta bara sko virðulegt hús, starfið mm-hmm. sem að þarna á sér stað og hérna og ég held að almennta virðingin eða trausti hafi líka verið miklu meira þá og þá kom ég náttúrulega inn fyrir sjálfstæðisflokkin sem var í meiri hluta þannig að ég veit ekki hvernig það er að vera í minni hluta og mér langar ekki að prófa það heldur en hérna mér fannst umræðnar vera almennt málefnilegar en tókst fólk á, já, algjörlega já. Og það sem maður heyri kannski núna sko meira er þegar vera að vísa í hérna langt aftur í tíman hérna í, þú veist, hvernig þeir kunnu nú að takast á og það er ástæð fyrir ég segi þeir því það er nú eildir að tala kalla og svo voru þeir bestu vinir og gáðu hvort aður í nefi þess á milli, sko svo förum við inn í þetta hrun og ég, hérna lengi verið virki í mínu stjórnmálaflokki og í sveitarstjórn og ég man bara, sko, við erum öll hrætt í hruninu mm-hmm. það er bara, þú veist, bara íbúar í þessu landi eru bara hrættir og fólk vissi ekki hvernig áttu að breiðast við svo kom brjálu reiði og hún endurkastast inn á alþingi og ég man sérstaklega eftir sko landsdómsmálinu, ég held að það hafi alveg bara brjálu þáttaskil í því hvernig þingmenn gátu tala hvort við annað tengstböndum þverti yfir minni og meiri hluti eitthvað og út af því ég man bara svo skýrt eftir því að landssamband sjálfstæðiskvenna var að funda. Og þetta var hérna rétt eftir þetta landstórsmál og ég hafði ekki hitt þingkonuna minni í einhver tíma og þarna koma tvær þingkonur, það var Ragnheiður Ríkarðsdóttir og Unnubrá Konráðsdóttir sem kom inn. Og ég fann bara hvernig andrúmslofti breyttist. Og þá hugsaði ég bara, vá, það er náttúrulega dauði og djöfull að vera þarna inn á þessu stofnu núna. Mm-hmm. Og bara, ég held raunverulega sko að það hafi bara næstu verið hatur á milli fólk sko. Já, okay. Svo þú veist hérna er haldið þarna áfram þú veist vinstri stjórnin í líka mjög erfiðum málum stjórnarandstaðan auðvitað mjög hörð á móti og vera að takast á um allt og ég held að þetta hafi verið rosaleg harka og mér finnst það bara að þeim bókum sem að ég svona, mér hef svolítið haft gaman að lesa bækur frá fólki sem hefur komin á þing oft í stuttun tíma síðan mér finnst oft gaman að lesa það. Og ég held að það hafi verið bara brjálega erfiðu tími og leiðilegur og er að mörguleiti þakklátt fyrir að hafa einmitt ekki verið að inni á þeim tíma. Þannig að mér finnst sko við séum að komast svona út úr einhverju sem var alveg ógeðslega erfitt og ljótt og leiðilegt og við erum komin svona miklu betri stað en við erum kannski ekki alveg komin þar sem að þingi var áður og kannski förum við aldrei þarna því við erum líka bara að tala svo mikla samfélagsbreytingar. Alveg rétt. Þannig að hérna, ég held að við séum kannski á betri stað en við tölum oftum,
skilur því það líka hvernig við tölum þetta alveg sem sagðir hérna áðan, ég menn þetta átakavinnustaður ég sem að ég get borið verðingu fyrir og sérstaklega ef það á, á málefnalegum nótum því að það alveg hægt að, að taka stáðið mitt á málefnalegum hátt Já, en það, það er eitthvað þarna samt sem áður sko þótt að við eigum að vera málefnalegum það eitthvað við þetta leikrit ég, mér reyndi að fundist það svolítið karlægt sko, þannig að, já, að það samt sem áður sko þess að segja, sumir geta gert þetta mjög vel þú getur farið og sko nú ger ég inn að gæsalappa, gert lítið úr andstæðingnum sem var að gaggrin eitthvað en þú getur líka gert það mjög illa skilum við, veist, þannig að það eitthvað svona, það eitthvað fáun, ef að svo má orði komast, í því hvernig þetta leikrit leikið en sjálf ég ekki átakamannskja og ég myndi bara gjarna vilja að hérna, við getum alltaf bara sest niður og fundi lausnir og svona en ég veit alveg að þú veist, það væri kannski einhverju fullkomnum heimi og við erum bara við erum ekki þar. Ég held að það sé einmitt mjög persónutengt það eru einmitt flestir þingmenn finnst mér á þeim stað sem að ég segja þú sért í þessum málefnalegi í ræðustálatningi svo bara almennt en einhverju hluta vegna þá einmitt komast þeir svona færri upp með að svona vaða upp með og hræra upp í öllum grautnum og ná athyglinni og draga einmitt stjórnmálin burt frá því að við gætum bara komist svona nokkur heilbrigðan hátt í gegnum heilt kjörtímabil og atriði þarna sem þú nefndir með landsdómar mjög áhugavert og mér finnst vera einkennandi fyrir það sem mér finnst vanta í stjórnmálin það er ákveðu uppgjör ekki bara þú veist hrunið heldur á öllum svona erfiðum málum sem að hafa komið upp á undanförnum árum að við höfum aldrei kláraði, við höfum aldrei gert þau upp, landsdómsmálið var að ég var utan frá þarna líka og píratar ekki eins og niður til þannig að mér fannst, ég upplifði á þann hátt að það væri verið að reyna að klára og gera upp atvik sem að ómögulegt fyrir stjórnmálamenn sjálfa að gera upp, þú veist, maður vill líka leita í svona uppgjör eins og ég upplifði landsdóm vera sem að skópla frá allir í svona pólitísku þælinu sem var sett fyrir framan það sem annar aðlinn var að segja að þú veist, ég gerði ekkit rangt og hinn segið að þú gerðir allt rangt sannleikurinn eru yfirlið einhversta hefur maður talt að nokkra fleiri fundi, skilur þú veist alveg rétt en hérna, uppgjörið var nöðsynlegt og ég skil ekki heiftúðina við að fá uppgjör mér finnst það mjög eðlilegt að bara setja það í það ferli að hérna, það kemur upp alvarlegt atvik það sem að staðallin núna bara neita og fram í rauðan döðan í staðan fyrir að segja bara alltaf leið, hérna ágreiningsefni við setjum það bara í þetta ferli sem að þessi ferli sem við erum með jafnvel upp í landsdóm sem er bara stjórnarskrárs hlutin sem við erum með núna til þess að klára það dómstóla eða síðanefndir eða hvar það er bara stígum til hliðar á meðan og leifum því ferli bara að klárast en við lendum alltaf í leikritinu þarna það sem er stöðut verið bara að neita og þörmóðskast og skemma ferlið varpa efa á það og við reynum að koma okkur upp hérna traustverðugt ferli sem að allir þetta geta farið eftir á þegar það á síðan og nota það að það var reynt að skemma það og varpa efa á það þetta finnst mér valda sem sagt vantrausti Já, það sem að ég lærdóminu sem við held mér finnst að við ættum að taka af landsréttamálinu er það að við eigum aldrei að setja upp eitthvað svona pólitísk réttarhöld Landsdómsmálinu Já, landsdómsmálinu fyrir ekki og ég held að það sé stóru og ég held að við þurfum að breyta því uppgjör, já þá þarf að vera eitthvað ferli því, mér finnst einmitt þetta ætti alls ekki að vera pólitísk réttaröld þetta ætti að vera í rauninni nokkuð sjálfkrafa ferli það á ekki að vera neitt pólitískt við það að segja hérna ágreiningsmál sem að er alvarlegt allt í lagi, setjum það bara þangað og fáum það þú bara, þú veist, það er bara, við ætlum ekki að snerta það
að öðru leiti. Það fer bara en sína leið. En þá erum við með þessa leiði sem við höfum farið eins og með rannsóknarskýslunni. Já. Og þú veist, það er þá einhvern leið til að taka upp allan sannleikan í málinu því að svo getur auðvitað fólk sko dregið mismunandi niðurstöður út af því og fólk haft mismunandi skoðanir á því, skilur við. En það er leið sem að hérna, þingi hefur svo sannlega gert töluvert af. Já. Þannig að ég, sko þegar við tölum uppgjör við hrunið, þá hugsa ég líka bara halló framtíð, sko. Hvað ætlum við að vera lengi að horfa í baksinspeilin og velta fyrir okkur? Vissulega voru hluti sem voru gerir rangir, vissulega þurfa að lærdóma því, en þú veist, við erum líka stefna þanga, sko, en ekki þanga. Rétt, og þess vegna segi ég sem sagt uppgjör, af því að fyrr en við gerum þetta í mitt upp, þá getum við ekki, þá erum við alltaf að horfa á vandamáli sem að við kláruðum ekki, og bara líkunar á því að lenda aftur í því vandamáli í framtíðinni ef við getum ekki alltaf bara safnað á eftir okkur vandamálin sem við gerum en, ekki en sko með rannsóknarskýrslunni með hérna öllum þeim lagabreytingu sem við höfum farið í kjölfarið á bankahruninu sko þá held ég er miklu hræddari við eitthvað skona annars konar hrun hvort sem þessi banka ja, samfélagslegt ég held að gerist þau eru aldrei eins og þannig að við eittum tölumunum fjármunum og tíma í að fara yfir þetta. Við erum búin að bæta ýmislegt þarna, en ég held að við þurfum miklu frekar að vera með augun fram á við, að velta fyrir okkur hvað annað getur gerst. En sko lærdómur, já, það er líka lærdómur bara fyrir minn flokk sem að við megum draga af hruninu. Og ég meina, talandi gaggríni, það þarf bara að vera gaggrín hugsun allstaðar. Hana vantaði líka inn í sjálfstæðisflokkin á sínu tíma. Tek bara heilsugur undir það, fólk var ofið upptikið við eitthvað annað að gekk allt og vel. Og vel, það gekk allt vel þannig að það var einhvern veginn engin í gaggrinni skýrnum og það er bara mjög mikilvægt að við séum alltaf tilbúin að gaggrina þá rýna til gags og það er held ég svona stóri lærdómurinn af þessu en við eigum í mínum huga bara fyrst og fremst að horfa fram á við og ég sé ekki að það sé eitthvað þarna sem við eigum eftir að gera upp sem kallar á einhver aðgerðir alþingis og talandi um trausti og hvernig þess að mælingar að fara þá held ég að sko, það engin svona töfra laust við að ná upp traust eða ímynd þetta bara stöður vinna og það alltaf miklu auðveldar að sko láta hana hrynja það þarf miklu minna atvik til að láta hana hrynja heldur en öll þau litlu skref sem þarf að taka til að ná upp traustinu en stóra máli held ég bara við þurfum bara að vinna vinnun okkar og við þurfum bara að gera það vel og við þurfum að vanda okkur en það munur ekki að koma eitthvað upp. Já, og þá reynir finnst mér á einmitt það að fólk geti treyst í að þegar það kom upp mál, að þá séu það afgreitt og útkljáð. Það kom mér til þess mjög óvart þegar ég spurði sem sagt, hvernig gengur að framfylgja þeim ábendingum sem kom fram í rannsóknarskýrslu Alþingis. Mm-hmm. Að það var hvergi fylgst með því hvort það væri búið að fara yfir allar ábendingarnar og á hvað stöðu það væri. Þannig að ég var með skýrslubeiðinu það og ég bjóst satt að segja við því að það bara við eittum þáttan að stuði miljardi í rannsóknarskýrslu Alþingis, öll þessi rit, það kom fram fullt ábendingum að stjórnsýslan og stjórnmálin sem slík bara tæki hérna er þá það sem við þurfum að gera, hérna bara aðgerða listi og það væri bara verið að fara í gegnum það. Það var ekki svo leiðis, þetta lá ennþá bara inn í skýrslunum. Og það var búið að fara yfir eitthvað, við vitum það, en við vitum ekki, þú veist, Nei, en svo skýrslubeini var einmitt gott dæmi um það, ég held að í grunninn hafi það verið mjög góð hugmynd, einmitt að við myndum fylgja því eftir, en ég held að væri kolrangt að byrja framkvæmdaveldi það. Ég held að það ætti að vera hjá Alþingi og þá, hugsa maður byrjum út frá því hvernig Alþingi er, þá ætti að vera hjá stjórnskipun og eftirlitsnefnd. Ég skil það náttúrulega, en sem sagt, ábendingarnar einmitt voru til framkvæmdavaldsins, stjórnsýslunarunni. Og maður getur spurt þau, ok, hvað af þessum, hver aðgerðalistin hjá ykkur og hvað eru búin að gera af honum? Já, eða þá að Alþingi væri með yfir sín yfir þetta og svo kæmi þá spurning á hvert og eitt ráðuneyti fyrir sig. Ég held að það veri tvímalaust eitthvað sem kemur einmitt eftir og þannig erum komin núna gögn frá sem sagt framkvæmdavaldinu það þetta eru aðgerðina sem við sjáum að við ættum að sinna, þetta er staðan á þeim, þá kemur gaggrinni á það, nei, heyrðu, þá vantar þetta, já. Sem Alþingi hérna kemur þó í samræðanum á móti, þannig að þetta eru grunngögnin finnst mér allavega fyrir Alþingi að vinna í framtíðina. Kannski kemur þetta allt bara búið að tikka við öll boxin og Alþingi rennir yfir að segja bara, já, það er alveg rétt, frábært. Mér finnst það vera traustvekjandi. Það ætti að vekja traust og margt af því sem ég hef allavega spurt finnst mér vera sem sagt
það kemur spurning utan á bæi eða í fjölmiðlum sem sagt sem að varpar einhverum efa á ákveðin heilendi innan alþingis. Varðandi þess leigur á hérna ríkis sem sagt stofnunum og svoleiðis, það var eitthvað leiguverð, markaðsverð og það var alls konar var eitthvað yfirlit um það. Okay. Og bara spyr ég. Hvernig lítur þetta út? Þegar svarið kemur ekkert óvælt við þetta. Það á að auka tröst, sem sagt, ákveð, þetta gagn segi þarna. Já, og talandi sko fyrirspurnir, þetta svona fyrirspurnakóngurinn á þingi, að þá held ég að það sé gríðarlega mikilvægur hérna réttur þingmanna, þetta eftirlitstól með framkvæmdavaldinu, og þýskapi finnst mér líka við þurfum að fara mjög varlegum höndum það og spurja hluti sem að raunverulega þörfa á spyrjum eins og þú ert að vísa í þessum tilfellum. Stundum eru fyrirspurnir samt sem koma fram á þingi og nú ég ekkert að tala þig sérstaklega, ég bara heilt yfir. Já, spurningar sem að sko bara við erum með frábært fólk sko á þinginu sem getur tekið saman gögn fyrir okkur og svona. Þannig að við þurfum líka aðeins að huga að því hvernig við erum að nota þetta mikilvæga tól og tæki og við þurfum líka að vera meðvitum það að stjórnsýslan á Íslandi ekkert mjög stór og alþingi enn minna og í mínum huga vill ég nú ekki endilega sko stækka stjórnsýsluna, ég vill að hún sé fagleg og skilvirk og þá verðum við líka aðeins að horfa það á þinginu og þá ég bæði sko fyrirspurnir og ég á alveg hérna nokkra fyrirspurnir og við þingmenn notum það annars vegar þetta er eftirlitstól en þetta líka fyrir okkur til að vekja athygli á einhverjum ákveðnum málum undirbúa fyrir þingmál mögulega fyrir þingmál, ég meina þingsályktunartillögur til dæmis ekkert voðalega vinsælar hjá sumum þingmönnum og sérstaklega ráðherrum en ég segi á móti býtu hvernig á ég sem almennu þingmaður með öllu mínu að fara einhvern veginn í þegar að gera lagafrumvarp það getur bara verið mjög flóki og snúið sérstaklega þegar að sum lög eru annars vegar já, ekki að snelta þau með nei, þú veist þannig að og þá það leið okkar þingmann er annars vegar fyrirspurnir sem eru til að undirbúa eitthvað og vekja máls á einhverju þörf fyrir eitthvað og svo þingsáldunartillögur þar sem við erum í raunin að fara fram á einhverja vinnu frá stjórnsýslunni þetta er allt saman mjög mikilvæg tæki og tól en á sama tíma segi ég bara við þurfum líka að vera meðvituð mikilvægi og hérna bara umgangast það af ákveðni virðingu. Já, ég held að lykilorðið í þessu öllu sé misnotkun. Það er hægt að misnota rosalega margt á þingi, það er hægt að misnota málþófið, það er hægt að misnota meiri hluta valdið til þess að ég nefndi til að halda málum í nefnd, það er hægt að misnota einmitt ræðupúlta alþingis og ég held að einmitt sú misnotkun fyrir utan svona, þessi sér atvik sem að við getum svo sem hérna rakið upp eins og með hérna með klaustur til dæmis eða aksturinn eða þú veist ýmislegt svona sér tilfelli sem að ef að við erum án þeirra og þau færu bara sinn farveg á þess að við værum að misnota þau ferli sem að, að það eru allavega misnotkunin að þessi misnotkunin á þeim ferlum sem við sett upp sem að veldur vantraustinu þegar allt kemur til alls já Það kann vel að vera að það hafi tölvörð, ég meina öll svona atvik hafa áhrif og ég meina þú nefndir hérna tvö dæmi. Ég held að atvikin valdi meiri skaða en almennt séð að þá sem sagt er það undirliggjandi misnotkun á raunni þinglega ferlinu sem að svona heldur traustinu í svona grefur undan í raunni. Já, en sko eitt eru atvikin sem slík og svo hitt hvernig við meðhöndlum það og hver umræðan verður í kjölfarið og ég held oft á tíðum eftir því sem að það verður einhvern veginn svona stærra og meira þá hefur það meira og meira áhrif á traust alþingis þannig að hérna bara þú veist klaustursmáli skilur við það sem gerðist þarna var sjokkerandi ömurlegt, ljótt og leðilegt og varðandi utanríkisþjónustuna og skipun sendiherrana sko er sem að kannski ég meina, en það er samt eina sem komið það fram er bara sko fyllir í röfl einhvers og ekkert annað en það en það aftur á móti hvernig sko, þú veist, við höfum
mjög takmörku tæki og tólefnin til að taka á svona hlutum. Ég meina sama skapi, þú segir misnotun, ég meina það eru margir sem á því að þú hafi misnotað fyrirspurnarvaldið þitt, skilur við. En ég alveg vissum að þú sért ekki sammálaði. Alveg rétt. Þannig að þú veist, þarna erum við þetta aftur, ég meina þú ert bara kjörin þingmaður og þetta bara rétturinn þinn og það ekkit mitt að fara að rakka þínir í svaði fyrir það hvernig þú spyrð, skilur. Men ég er líka alltaf tilbúin til að ræða efnislega sem sagt hverjar fyrirspurn fyrir sig og komast að því af hverju þetta væri misnotkun eða ekki, ég, þú veist, alveg endilega. En það svona veit ég ekki sko, hvort að orðið misnotkun, hvort sem það í þessu fyrirspurnum eða hérna, málþófi eða einhver öðru, ég veit ekki hvort að það sé alveg hérna, rétta orðið yfir það, því að í eðlisínu misnotkun mjög alvarlegt og ljótt orð. Já, rétt. Og það bara að nota orðið misnotkun og alþingi alveg klárlega til þess fallega draga niður traust á alþingi. Þetta pínu tilvísinu það sem ég var að nefna áður sem sagt, þú getur verið með málefnilega og ómálefnilega gagnrýni og sitt sýnist hverjum á móti hvort hvað málefnilega og ómálefnilega gagnrýni. Já, akkurat. Þegar að bara sannleikanum samkvæmt ómálefnilega gagnrýni að ræða að þá það misnotkun. En það að segja, að það að meta það hvort þetta sé ómálefnilega gagnrýni ekki náttúrulega bara mjög erfitt. Og ekkert endilega sem sagt, rétt greiningi í hvert skipti þannig að ég áviði með þau tilvik þar sem að eru, þau eru tvímælust til að það er viljandi snúið út úr og það er það já, sem ég áviði við með að sé misnotkun en ég held reyna að afmarka þetta að snúa vísvindandi út úr held ég sé ekki hægt að nota orðið misnotkun og nú ætla ég bara, ég ætla nefna eitt dæmi ég vona samstarfsfélagun okkar og fyrirvandi sessunautur mínan Ari Trausti fyrirgefið mig það en ég satt sem sagt hliðin á Ari Trausta þegar hann var í stjórnarandstöðu og ég var í stjórn Og hann var auðvitað oft fussandi og sveigjandi. Svo förum við saman í stjórnarmeirihluta og þá fyrst fussaðan og sveigjaði sko. og þá einmitt sko, hann kom inn hann á sama tíma og ég og hérna í mínum huga hann einmitt mjög málefnalegur í sínu. En hann sko bara, ég trúi ekki að við höfum verið svona í stjórnarandstöðu sko. Og þá það að sko, og við situm sitt hvort megin við borðið í því en ég meina ég sé oft fólk fara upp í stjórnarandstöðu og er að tala einhver mál og ég alveg handviss það að þetta fólk veit betur en hvernig það talar og það mis, það með ásetningi að snúa út úr að benda á eitthvað svona sem skiptir litlu máli eða búa til einhverjar lúpur þannig að það er það sem ég segi það er hluta af þessu leikriti sumi gera vel, sumi gera býsna illa en ég held að orði misnotkun sé ekki kannski ég seti alveg þvert yfir bæða stjórn og stjórn aðstöðu fólk sem að gera þetta af og til, ekki alltaf og stundum í skiljanlegum markmiði en og stundum ekki það eru margir fletir á þessu en að grunni til þarna sem sagt ákveðin misnotkun Þú vilt nota orðið misnotkun Það er líka að segja það okkur nota með mismunandi hætti Það gæti vel verið hægt að finna annað orðið verið þetta sem að lýsa þessu nákvæmar ég er að reyna allavega að útskýra hvað ég á við með hvernig hvað liggur á bakvið þessa orðanotkun mína að viljandi snúa út úr að viljandi sem sagt halda málum minni nefnda því að fólk vill ekki kjósa það inn í þingsal. Já, það er einhver svona bara hefð og bragur á alþingi. Já, eina af þessum óskrifuðu reglum. Eina af þessum óskrifuðu reglum og þetta er einhver svona valdatafl. Já, það er það. Og ég hef alveg fullan skilning á því að stjórnarandstaðan er pirruð á því að mál sem að jafnvel flestir hafa bara tekið undir að sé bara jákvætt og fínt sko fáið þá ekki bara að koma út úr nefnd en á sama tíma þá ætla ég líkalega mér að segja það þegar hefur komið að stjórnar eða sem sagt þinglokum hjá okkur og mér finnst mjög mikið talað meiruhlutavaldið þá finnst mér þið stundum í minnuhlutanum hafa miklu meira vald
En þá málþófsvaldið verður tímalaust öflugra eftir því sem Nei, ég ekki að tala einu sinni málþófsvaldi, ég bara okay. tala það þegar það kemur að samningum. Já. Að þá eru oft stjórnarfrumvörp sem eru augljós meiri hluti, Já. Þau eru stoppið. Já. Og þá það út af því að stjórnarandstaðan að nota vald sitt til að stoppa eitthvað og það fer eitthvað í gegn frá stjórnarandstöðu sem eru oft kannski þingsálutunatillögur og þá svona finnst okkur það svona er ekki, þú veist, allir segja að þetta bara þingsálutunatillaga en svo sko, fullt af samþykktu þingsálutunatillögum og stjórnarandstaðan þarf að fara að vinna með þetta og svo kom inn alls konar frumvarp og þá fólk bara hvað þetta? Já, og þetta í aðstöðu þingsáldinu þegar þá þetta eitthvað sem að samþykkt en einhver þinglokum til að ná einhver í gegn og enginn hafði kannski og síðan ég er ekki framfyllt þó að þingið hafi samþykkt já, svo erum við náttúrulega með fullta þingsáldinu til sem eru þar sko. En þá segi ég líka móti verandi þingmaður í stjórnar meiruhluta ég meina hvaða möguleika á ég að ná mínum málum í gegn já. Það er alveg hverfandi sko. Sem er mjög merkilegt Það er mjög merkilegt. Já, en það er bara út vegna þess að leið og þú sko, tekur frá tappan og ferð að láta þingmannamál komast í gegn. Þá getur ekki mismuna þannig að þú sérst að velja bara þingmann úr stjórnarliðinu. Þá er þetta yfirleitt svona, já, eitt úr stjórnarandstöðu og eitt úr stjórnarliðið. Nákvæmlega, og sem sagt, núna þegar flokkar eru margir og flokkar með mismörg mál. Já, já. Og alveg tímalist misgóð mál og sitt sínins hverjum að sjálfsögðum það. Já. Að við erum kannski með eitt flokkur með kannski með fimm mjög góð mál sem allir eru sammála, en það ekki hægt að afgreiða af því að allir hinir flokkanir, bæði stjórnarastöðu, er ekki með jafnmörg nægilega góð mál. Og þannig sem sagt tappast sem sagt rauninni afkast að geta alþingis á góðum málum já, af því að það er ekki jafn skipt já. Það er mjög merkilegt ég er alveg sammála, mér finnst það mjög merkilegt en þarna held ég líka að hérna, það sem að við höfum verið að gera og er nú eitt af því sem kom út úr rannsóknarskýrslu alþingis og lærdómuna því er að styrkja þingið og þegar við tölum góð mál að þá er það oft svona í grunninn góð hugsun á bakvið málið, en það er ekki endilega þetta frumvarpið sem slíkt og greinagerðin sé mjög góð og það er bara aðstöðum munur okkar þingmanna og svo ráðherra með allt ráðuneyti á bakvið svo alla sérfræðingana Tímalist. Þannig að hérna það held ég að sé nú kannski líka eitt þáttur í þessu sem að skipti miklu máli það að við séum að fá aukin fjöldastarfsmanna og aukin stuðning þannig að þingmannamál geti ekki bara verið góð mál sem sko hugsun á bakvið máli heldur líka góð frumvörp sem að auðvelt er að samþykkja og fara með í gegnum þingið. Því það er oft á tíðum þannig að þetta er svona góð mál en þau eru ekki nóg fullkomin sko tæknilega séð til þess að fara í gegnum þingið. Já, alveg rétt. Þessna við sömum verið einmitt vísa til ríkisstjórnarnar til nánari úrvinnslu. Já, akkurat. Og það er oft kannski besta leiðin í því. Getur verið það, já. Hérna, og önnur sem innfaldari sem er auðveldra samþykja því það er svo lítil breyting. Þetta er svona ég hef sífilt átta mig einmitt meira af því á þessum leik þetta eru svona bara ákveðna reglur þarna og afleiðingin af reglunum verður ákveðin haugun til dæmis þetta valdatafl með hérna með þingmálin með málþófi til dæmis af því að það er eina tæki sem stjórnarandstaðan hefur til þess að stoppa og nota eftirlitshlutverki sitt gagnvart því þeim málum sem þeim finnst augljóslega að síu þurfi einhver svona betrun bætur og við höfum alveg séð dæmi það núna á undanförnum árum að stjórnarfrumvörp, það eru hafa verið gallar á þeim þannig að það er ekki bara við litla alþingi sem að við verið allt og mikið í raunin ofta að leiðir þetta hérna einhverja svona og alveg skiljanlega líka því að lagabálkanir margir hverjir eru mjög flóknir og ráðuneytin eins og þú nefndir ráðan eru og stjórnsýslan á Íslandi er frekar lítil meira segja þannig að verum að glíma við mjög flókin mál með mjög lítil stjórnsýslu og ennþá minna alþingi og en kannski, gerum það samt drullu vel alveg mjög, já, það er eins og við segja það eru undantekninga tilfelli bæði í svona atvikum sem að hafa mjög mikil áhrif á traust alþingis í þessum leikræðum sem að eiga skila sér inn í fjölmiðla og eru útúrsnúningur yfirleitt alltaf Já, einmitt
nota aðeins of sterk orð og svo framvegis. Aftur með misnotkunina, ég ekki reyna að setja ítustu sem sagt svona slæma skilningi í það orð, það er alveg á þessu svona rófi frá já. Því að vera léttvæg misnotkun í því að vera mjög gróf misnotkun. Okay. Og það er á þessu svona svæði sem að ég er með traust og alþingi að það er í alvörunni fátilvik misalvarleg og sem mjög alvarleg sem mm-hmm. valda þessu vantrausti á alþingi mm-hmm. þegar að það er samt meirihlutin sem að er að virka mjög vel, meirihlutin af starfinu. Já, ég meina mikill meirihluta starfinu er að virka mjög vel og þú veist, nú ætli ég ekki að segja við eigum. Og býr samt ekki til traust, sem sagt. Já, og það er líka rosalega skrítið og það held ég að sé líka svona að samfélags umræðan okkar, hún er bara alltaf neikvæð og nú er ég búin að vera að hitta mjög já. Mikið af fólki út af því að við erum búin að vera í hringferð hérna þingflokkurinn, mjög skemmtilegur ferð og halda fundi þar sem að við setjumst bara niður við borð og tölum við fólk Amen. Og auðvitað er þetta langflestir sjálfstæðismenn skilja en alls ekki alltaf Amen. Og mörgum litlum stöðum sem við komum þá vill fólk bara fá tækifæri til að hitta þingmenn og ráðherra og maður heyrir alls konar sögur og auðvitað hérna er fólk að glíma við alls konar hluti en heilt yfir er fólk jákvætt fólki líður vel, fólk er ánætt með landið sitt ánætt með staðin sinn og enda þú veist, maður verður stundum að segja come on, ég meina í öllum lífskjara viðmiðum þá höfum við það mjög, mjög gott. Að jafnaði höfum við það. Ég veit að það er hópur átn úti sem að hérna, við viljum hjálpa frekar og það er algjörlega óasættalegt að það sé til eitthvað sem heitir fátækt á Íslandi, það á ekki að vera til. En við megum samt ekki gleym okkur einhvern veginn alltaf í neikvæðni því að talandi líka bara sko lýðheilsu og geðheilbrigði og mikið af þessu fólki sem ég að hitta og líður almennt vel, það segist vera að fara að slökka fréttunum í auknum mæli. Það farið í einhvers konar Facebook frí, rennir kannski yfir fréttamiðlana og sér þá fyrst og fremst fyrirsagnir, les aldrei hérna virkir í athugasemdum, það er nú yfirleitt tílík niður hérna starfsemi og þetta fólk er í raunverulega að gera þetta bara til að líða betur út af því að þvist, það gengur vel í lífinu minni, ég nenni ekki að vera hérna hlusta á þetta væl og vesen og þá er það líka búið að setja okkur á þinginu og örgli borgarstjórn og fleiri bara í eitthvað svona pakka, þetta bara eitthvað vesen og væl og rugl, sko. Ég bara hérna að lifa minn lífi. Og það líka rosalega hættulegt fyrir líðræðið. Alveg rétt. Því að við þurfum einmitt að þetta fólk þarf að vera. Þetta fólki sem þarf að koma uppbyggilegu punktana. Já. Og þarna þurfum við líka held ég sem stjórnmálamenn einmitt að þú veist, það má ekki umræðan má ekki vera of sko neikvæð. Þannig að fólk bara forðist að taka þátt í henni. Hún þarf líka að vera uppbyggileg og en hún þarf á sama tíma einhvern veginn að bjóða uppbyggilega gagnrýni. Vera svona bjóða opnum örmum já, þess já. Að taka þátt í lýðræðinu og einmitt á uppbyggilegan hátt. Akkurat. Og ég held að það sé tímalaust leiðin í áttina að trösti á alþingi mm-hmm. en þar eru svona, þar eru nokkur atvik sem að koma upp á og til sem að við þurfum held ég að, sem eru svona vandamálið. Já, en ég held að við sko, hérna, þú veist, það bara koma fullt atvikum upp í lífinu, sko, já. Og hérna bara allstaðar. Hvernig og við glímum við þau er það er svo annar þáttur og það getur oft verið miklu og það er miklu erfiðara fyrir þingið heldur en eitthvað fyrirtæki út í bæskiluru að glíma við svona atvik sem kunna koma upp. Þeir eru 63 þingmenn, við erum öll misjöfn með mismunandi bakgrunni, mismunandi sín á hlutina. Þannig að ég held að við getum ekki, sko, þó ég myndi gjarnan vilja, bara engin svona atvik myndi meira koma upp. Já, já. Þá mun það ekki vera svona. Svona atvik munu koma upp, já. En það sem að við þurfum, jú, við þurfum að hafa einhver ferli til að takast á við það, eins og kostur er. Við erum samt alltaf, sko, bundin af því að við erum þing og fólk og þjóðkjöri, sko. Já, já. En fyrst og fremst þurfum við bara held ég að einbeita okkur að því að vinna vinnun okkar, vera málefnaleg, en vera gagnrýnin á sama tíma og reyna að vanda okkur. Þannig að þú veist, ég held að sé engin önnur töfralausnum það. Nei, ef við tökum á þessum atvikum að málefnalegan hátt og mm-hmm. þá verða þau ekki að sömu atvikum. Nei. Afleiðingarnar verða ekki jafn slæmar. Akkurat. Og fínlíkt. Það er ekki ágætis punktur til að enda á. Enda á, já. Þakka þér kærlega fyrir að koma og spjalla við ykkur hérna í Píratarspjallinu sem er ekki á netinu heldur á hlaðvarpinu. Já, bara takk fyrir mig, heiður að fá að koma hérna í Píratarspjallið og vera innan alla píratamyndinar. Já, og nokkrar aðrar. Hérna, já, nokkrar aðrar. Haldur Ásgrímsson hérna og Whitney Houston. Þetta er greinilega svona ball of fame hjá okkur. Hvað svo leiðis. Þannig, já, takk kærlega fyrir. Sumulegis, takk. Just what is it that you want to do? Well, we want to be free.
We want to be free to do what we want to do. And we want to get loaded. And we want to have a good time. And that's what we're going to do.